saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ Wakatano wa matukũ 23 ma mwei wa 8. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Nĩkalĩle mwanyanĩ wake Robert Mũtukũ, na ĩndĩ nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nzama ya mbunge ya mwaki na mauta kũtĩsya kũmenũkya madirekta ũngamĩi mũvĩanĩ ũũ ethĩwa nĩmekũendeea kũthaũka na ũthũkũmi wa mbunge. Minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ Eric Muga easya nĩmevangĩte kũseũvya masilanga manene 100 kũkitana na thĩna wa kĩw'ũ vaa nthĩ ya Kenya. Amũika ala mate na wĩa Masakũ kũthuthw'a meyĩandĩkĩthye na kwosa mawĩa ma kũthesya mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ĩĩ. Na atongoi anene ma Ũkamba kũtũlwa mũtĩ kwa kũema kũnengane mwolooto ũla waĩlĩte na kũtuma ĩlembeta ya Ũkamba yĩkosa maendeeo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna ũthokya ĩngĩ, tũnenge woni waku kwĩsĩla Facebook nĩ Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV Official, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani kwĩsĩla 23915. Twambĩe maũvoo maitũ na maũvoo makonetye nzama ya mbunge ya mwaki na mauta nĩyaumya ũkany'o mũvyũ kana nĩyũmbanĩtye kũmenũkya madirekta aũngamĩi ungu wa mũvĩa ũũ wa mwaki ethĩwa nĩmekũendeea na kũthaũka na ũthũkũmi wa mbunge ĩĩ. Nzama ĩĩ nĩyamũkũna vainĩ wa nusu milioni Managing Director wa Kenya Power, na ũla nĩ Joseph Sirol, na yĩweta nĩkũthi na mbee kumya mwamũlo ekĩwe mbĩnĩ ethĩwa ndeyũmbanĩtye kũvika mbee wa nzama ĩĩ kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa ene nthĩ vamwe na kũnengane ũtheu ĩũlũ wa mũlati wa silikalĩ wa sitima ndũanĩ kana last mile. Na ĩndĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Benjamin Mwaka. Director mũũngamĩi mũvĩanĩ wa ũthaĩkya wa mwaki wa sitima Kenya Power, Joseph Sirol, atembeelete kasilanĩ kathũku kwa oyu, na mbunge nĩyalũmĩlĩĩlya ĩyĩtĩkĩle ene nthĩ kũũmĩa kumanwa na ũthũkũmi wa maovisaa ma Kenya Power ala mateyũmbanĩtye ũthũkũmi woo wĩkĩwe kĩthiminĩ nĩ mbunge. He has zero respect for this committee. It's easier to get the CS and the PS to come to this meeting as compared to the MD. He has zero respect for this committee. Now, when we invite CEOs, they cannot do a no-show. It is not within their decision to decide whether to come or not. And therefore, may the legal counsel and clerk, you will process a summon for appearance of the MD. And in addition to that, the MD will also incur a fine. And you should always know that a committee of parliament in its sitting is the equivalent of a High Court of Kenya. Nzama ya mbunge ya mwaki na mauta, yaani energy, ĩweta ũthũkũmi wa Sirol wĩna kĩvũthya kingĩ kwa mbunge na ene nthĩ, na makũlyo ma makili ma ene nthĩ kwony'a wĩthĩanu wa ũthũkũmi wa Kenya Power maendee kwingĩvya kĩtoo vate wa kũmasũngĩa. Maybe because of ANA, maybe that's why somebody feels that we are not important, but we are not here because of our own sake. We are here because of our country. These people have been given responsibility by Kenyans, so they must come and answer these Kenyans. I also want to make it very clear to our MDs that the committees of parliament have all the powers to institute a process to remove an MD who seems to frustrate the process of the committee discharging its duties to the public. Amwe ma ayumbe methĩĩtwe mathĩthĩa mĩtambo ya mwaki, yaani transformers, yĩthĩĩtwe ĩikũwa vate na ũelesyo na kũtia ene nthĩ mate na mwaki wa sitima kwa myei kauta. Ve o na makũlyo ĩũlũ wa wĩthĩanu wa mũlati wa silikalĩ wa Last Mile Project wa kũĩkĩĩthya mwaki wa sitima nĩwavika ndũanĩ ikono syonthe sya nthĩ, mũvango ũla wĩthĩĩtwe ũtongoew'e nĩ President William Ruto. I do not know why it is supposed to be taken as a joke. Sometimes we have some MDs traveling abroad, and more so this Kenya Power MD is gone to that, is a tourist. He would very quickly take a tour to Malaysia as opposed to appearing before committees to respond to concerns by Kenyans as raised by members of parliament. Because when members of parliament raise issues, they are not raising their issues. They are raising the issues of the people they represent. Yu nzama ĩĩ nĩ ya mũkũna vainĩ wa silingi 500,000, na yĩthĩwa yĩimwĩta ĩngĩ mbunge nyoke kũsũngĩa makũlyo ma ayumbe vala yathingĩlĩla nĩ kũtũmĩa nzĩa syonthe kũĩkĩĩthya Kenya Power nĩyamũthũkũma mwene nthĩ. And I think the fine is already defined. It's 500,000. So if the MD doesn't appear on the summon, then he is arrested. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nake minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ na maũndũ ma ũtheu Eric Muga nĩwaumbũla kana mũvĩa ũũ nũvanĩte kũseũvya masilanga manene 100 ma katĩ 1,000 na manini mbee wa 400 ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana kĩw'ũ nĩkyakwatĩkana na kwaĩlya ũĩmi wa kĩw'ũ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana lĩu nĩ wa kwĩana vaa nthĩ ya Kenya. Aineenea kũya kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala eĩkomanĩte na aũngamĩi anene kuma kambunĩnĩ sya kĩw'ũ, Muga nĩwaweta kana ĩlembeta ya ĩũlũ wa Kenya nĩkũvikĩĩa kũnengwa ĩvuso yĩ mwanya nthĩnĩ wa ũseũvya wa masilanga aa. Nĩ livoti yake Angelina Muse kuma kauntinĩ ya Mombasa. Kwĩanana na minista ũũ, nĩ kana kũseũvw'a kwa masilanga aa kwĩthĩwa kũvanĩte kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata kĩw'ũ kya kwĩana kya kũtũmĩa mĩsyĩnĩ na kwaĩlya ũĩmi nĩ kana kũĩkĩĩthya kana lĩu wa kwĩana nĩwakwatĩkana. Awete kana Northern Region, kana ĩlembeta ya ĩũlũ wa umĩlonĩ wa sua, nĩkũvikĩĩa kwĩthĩwa yĩikwata masilanga aingĩ kũkĩla isio ila ingĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mbua ya wanangĩko na ĩla ĩnaanangie malĩ ya ene nthĩ kĩsionĩ kĩu. Is to have to construct 100 large dams, 1,000 medium dams, and over 400 small dams. These are to significantly enhance water security for both domestic and industrial use, support food security through expansion of irrigated agriculture, and contribute to flood control, which is causing havoc in the northern region. Nũkũweta kana ĩtambya yĩĩ nĩkũvikĩĩa kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya na kũkwata atandĩthya kuma nthĩ sya nza, aithingĩlĩla vata wa ngwatanĩo katĩ wa mĩvĩa ya kĩselikalĩ na ĩla ya kĩmbene nĩ kana kũkĩlya mũvĩa ũũ. This will not only improve livelihoods but also foster economic growth across the country. To realize these goals, it is crucial that we attract investments and engage in public-private partnerships to advance the sector. O na wĩ vo, nĩwaweta kana mĩlati kĩvathũkany'o na ĩla ĩkũvikĩĩa kũseũvw'a nĩ ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ na mĩvĩa ya kĩmbene, ta mũlati wa Naivasha Special Economic Zone na maũndũ ma ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ, silanga wa Galana Kulalu, na ũla wa Mzizima 2 pipeline, katĩ wa mĩlati ĩngĩ, nĩkũvikĩĩa kũĩkĩĩthya kana kĩw'ũ nĩkyakwatĩkana kwa wingĩ na kwaĩlya ũĩmi wa lĩu wa kũta nthĩ sya nza. Proposed key public-private partnerships projects, including the Naivasha Special Economic Zone Water Supply and Sanitation Project, the Lamu Advanced Desalination Plant, the Galana Dam, High Grand Falls, Mzima 2 Pipeline, and the Maragua 4 Dam Water Supply Project, among others, are poised to be transformative for the sector. These initiatives will significantly enhance water supply, expand land and irrigation, marking a pivotal shift in the sector's capabilities. Minista ũũ nĩwakũlya silikalĩ sya kaunti ivikĩe kũkwatĩanĩa na mũvĩa ũũ nĩ kana kũmina mathĩna ma kĩw'ũ na maũndũ ma ũtheu isionĩ kĩvathũkany'o. This sector, ladies and gentlemen, cannot function effectively in isolation. That's why we are a team. Collaboration with other ministries, departments, and agencies, county government, development partners, private entities, to name but a few, is very essential. Counties in particular play a pivotal role given their constitutional responsibilities in both water and sanitation service provision and agriculture. Strengthening the working relationship between the national and county levels is crucial, including the implementation of intergovernmental coordination framework for the water sector and fostering deep collaborations within the irrigation subsector. This includes collaboration with water service providers in prioritizing governance issues and prioritizing the reduction of non-revenue water that sees the sector lose close to 10.2 billion annually. Ũũ woka kavindanĩ kala minista ũũ ĩkomanĩte na aũngamĩi anene mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya maũndũ ma kĩw'ũ kũneenanĩsya mĩlatĩ ya kĩmaendeeo na ĩla silikalĩ ĩvanĩte kũtwaĩĩsya vaa nthĩ ya Kenya. Collaboration with county governments should include engaging agricultural extension officers to support farmers involved in irrigated agriculture and for land reclamation. I urge everyone to uphold the highest standards of professionalism and teamwork in our undertakings. It is crucial that we foster a positive and conducive work environment and ensure there is no toxic atmosphere within the service. CEOs should collaborate closely with their technical teams to ensure that work is executed effectively and efficiently. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Amũika ala maendee na ũnyamaa mũno nĩ kũkosa myanya ya mawĩa nĩmendekaa meyumĩlye na kwĩyĩandĩkĩthya nthĩnĩ wa walany'o wĩ mwanya wa kũthesya mawĩthyũlũlũko ũla ũendee na kũtwaĩw'a nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa wĩana wa soko. O na wĩ vo, minista mũvĩanĩ wa itheka na wĩana wa soko silikalĩnĩ ya kaunti ya Masaku, Nathaniel Nganga, nĩwaelesya kana mayĩsa kwĩtĩkĩla syĩko sya ũlũsani itwaĩw'e ĩvindanĩ ya wosani wa amũika asu. Daniel Mwongela, mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Masaku. Minista mũvĩanĩ wa itheka na maũndũ ma wĩana wa soko vaa kauntinĩ ya Masaku, Nathaniel Nganga, nĩwaelesya kana kĩeleelo kĩnene kya walany'o nĩ kũĩkĩĩthya kana amũika nĩmakwata mawĩa, na makũlya ala mate na mawĩa kauntinĩ ya Masaku meyumĩlye na kũendeea na kwĩyandĩkĩthya ungu wa walany'o nĩ kenda kwĩvonokya kuma thĩnanĩ ũsu wa ũkosa mawĩa. Aim yitũ nĩ kũ address challenge ya mawĩa kwa andũ ma mũika. Ĩla tũthiũũkie twĩka public participation ya youth na governor Wavinya, andũ ma mũika nĩmanakũlilye manengwe mo mwanya wa mbee, nũndũ nĩmo aingĩ na nĩmo mataaĩsa kwĩthwa na opportunity ya one. Na governor nĩwĩtĩkĩlanĩlye na ũkũlyo ũsu, na nĩkyo kĩtumi tũnenganie ĩvuso yĩĩ kwa andũ ma mũika kenda makwate opportunity ya ũthũkũma. Kĩla sub-location, wosani ũyũ ũkahappen kĩla sub-location kaunti ya Masaku. Andũ onthe ma mũika mekũlw'a ala interested na kũtũtetheesya kũtuta nthĩnĩ wa mataoni maitũ, maumĩle maende meyĩandĩkĩthye. Ku sub-location tũketha tũtũmĩte village administrators maitũ na assistant chiefs makethĩa ku matũtetheesye nthĩnĩ wa kũ develop list ya andũ ala methaa maithũkũma programunĩ ĩno. O na ũu vo nĩwaendeea na ũthingĩla kana vai mũndũ waĩlĩte kwĩtw'a ilovia o na ũmwe nĩ kenda aandĩkĩthw'e nthĩnĩ wa walany'o wa Ng'arisha Mtaa, ndaweta kana amũika onthe meĩtha manengetwe ĩvuso yĩananu ya kũandĩkwa masyĩtwa na kũthũkũma kwa syumwa ilĩ na kwathũkĩa ala angĩ makaendeea na ũthũkũma vate ũlũsani. Kĩla mũndũ ta kũandĩka kĩvandĩ lasima tĩsisye. Waĩle kwĩthĩa wĩ resident ya Masaku. Waĩle kwĩthĩa wĩ resident wa Masaku. Myaka 18 mpaka 35. Mũndũ wa kaũnti w'onthe wĩ na mũvango wa kwosa ĩvaki nĩ kenda andũ malike listinĩ, alipotiwe kwakwa kana kwa any arm of government, na ĩtũmwosea ĩtambya ya mĩao. This is a free and fair process where ĩya ũtethya andũ maitũ makwate opportunity. Kwoou vai officer waĩle ũteka advantage against our people. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku. Twelekele kauntinĩ ya Makueni kwa ĩvinda yĩngĩ, atongoi anene ma ĩlembeta ya Ũkamba nĩmaendeea na kũtũlwa mũtĩ kwa kũema kũnengane mwolooto ũla waĩlĩte kwa ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ yĩla yĩthĩĩtwe ĩtiĩtwe ĩtina mũno kĩmaendeeo kwa kĩlungu kĩnene. Aineena kavindanĩ kala eĩvikĩte mbũmbanonĩ sya amũika makanisanĩ kĩvathũkany'o kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi East na Kibwezi West, mũsomi na mũtaalamu wa maũndũ makonetye ũtongoi, Ndakĩtalĩ Morris Wambua nĩwaweta kana ĩlembeta ya Ũkamba nĩ katĩ wa malembeta ala mekwenda silikalĩ kwa kĩlungu kĩnene nĩ kana mavikĩe kwĩthĩwa maitetheka na mĩlati ya maendeeo, kĩndũ kĩla ũkũweta kana kĩtonyeka kwĩsĩla atongoi anene ma Ũkamba kũthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Livoti yake Kennedy Mulinge. Aineenea ũmbanonĩ ũũ, Doctor Maurice Wambua nĩwendaa atongoi ma Ũkambanĩ kũvĩndũka na ĩvinda na kwĩtĩkĩla kũthũkũma kwa ũvakuvĩ na silikalĩ wa katĩ wa President William Ruto. Aiweta kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa 100 kĩla kĩvathũawa silikalĩ sya kaũntĩ ti kĩanu kũmina mathĩna na mavata ma maendeeo ala me Ũkambanĩ. Aiweta kĩlungu kya 65 ĩũlũ wa 100 kĩla kĩtiawa na silikalĩ ya katĩ nĩkyo ĩlembeta yĩĩ yaĩle kũkitĩa nĩ kana kũmina mathĩna ma kĩw'ũ, malelũ na kwa amũika kũkwata mawĩa. Moi aikw'a, auma ũsumbĩnĩ, nithyĩ twatongoetye mbaĩ ĩla namba ĩmwe Kenya katika public service. Oyu Kenya katika public service twĩ namba 13. Imagine, kuma 202 twĩ namba 1, kũkoka 202 namba 13. Na mwavika vaa mwethe tũmwonete Yesũ, aĩ tũkwatĩ nini? My friends, we have lost it. Ũũ nĩ ũsumbĩ kweli. Kwoou wĩke hesabu, wĩke hesabu, kũkatisa mwana aku wĩkwata, kũkatisa wendo ũthi kwata, kana syĩndũ syonthe ũkasita ũsyo na atũi. Ũneeni wa Doctor Wambua wũka kavindanĩ kala President William Ruto ũkwĩkwatĩwa kũtwaĩsya ndambũka ya maendeeo ĩlembetanĩ ya Nyanza kyumwanĩ tũendete. Ĩĩ yĩ mbee wa ndambũka ya katatũ ĩtina wa President Ruto kwosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya ĩlembetanĩ yĩu yĩla nĩ wĩĩ wa kĩũteti wa ndongoi ya Azimio Raila Odinga. Kĩĩ kĩ ũvathũkany'o na ĩlembeta ya Ũkambanĩ vala President Ruto ũtaatwaĩsya ndambũka ya maendeeo ĩtina wa kũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Tafadhali, mheshimiwa, nthĩ nĩyavandĩlĩkile, ti vala tĩĩ. Ũkamba nĩwavandĩlĩkile, maisha ma andũ nĩmavandĩlĩkile. Nĩneethĩa andũ angĩ tũkue vaa tũkae andũ meyonea kuma Ilovi kũthi, na kuma Kajiado kũthi, manavika nũndũ andũ asu mekũsi kũte kũsi. Tĩendee na ĩtina maitũ. Na we need to move forward. Tũkwata mbaĩ ila ingĩ syĩ vake. Nĩkyo ũkwona nesa akunĩ ya vaa tũtekwĩkwa. Ĩsavu ya Kenya yĩvo tũtekwĩkwa. Na ĩno kũlya ĩsavu ya ndia. Andũ ma music school nĩ matoma nĩkwona. Ũte na kĩu, Doctor Wambua nĩwendaa asyai kwĩtha maikwata mbau ndoto sya syana syoo na kũmanenga mwolooto ũla waĩlĩte. Ũla nĩ mwolooto maũndũnĩ ma kĩsomo na ũngĩ maũndũnĩ ma ũtongoi na ma kĩũteti. Tuna syana syote ndoto, iota ndoto. Lakini syana tafadhali syote ndoto, na iota ndoto nzeo. Na kama kamina kuna nikaona ndoto, ka support katika ndoto isu, kaone ndoto yo, yako ikiwa. Nĩ kana kapatikane kana wa wende wa Joseph, Jacob nĩwalea ũyũ wa mwana wake, Joseph. Kaone ndoto isu. Na yu, chairman, twĩkĩthya ĩkanisa yĩĩ yitũ ya AIC ta center ya kũea andũ ala mena talent, na sukulu syonthe ila AIC sponsite ta center sya kũea andũ ala matonya kũthi mbee. Asante na kuona kuetina. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nake mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũiiti Mary Muthoni nĩwatangaasa mũwau wa kelĩ wa ũwau wa mpox. Mũwau ũũ akwatĩkana mũvakanĩ wa nthĩ ya Kenya na Uganda kĩsionĩ kya Malaba. O na ũu wĩ o vo, mũvĩa ũũ nĩwasya kana katĩ wa andũ 42 ala mathimiwe, 40 maũsũngĩo moo mokie mayonany'a kana ti awau. Iko ugonjwa inatuandama, inaitwa monkeypox. Juzi kidogo kidogo, wale madaktari wanaojua kufanya uchunguzi wakapatana na mwanaume pale Taita Taveta, 42 year old, wakampima mpima, wakaona, "Wewe, hii ugonjwa si ya pale Kenya, wacha tuende kwa lab." Halafu wakagundua wako na hiyo ugonjwa inaitwa monkeypox, mpox. Akatibiwa, akafanyiwa isolation, akatibiwa na akaambiwa, "Endelea na go on with your journey," sababu alikuwa ametoka Uganda, akapitia Kenya, alikuwa anaingia Tanzania, ndiye aingie Rwanda, akienda Congo. Truck drivers, they have a circuit. So we realized and confirmed that one case ya mpox. Na wiki mbili sasa tumekuwa tukisema hiyo tu ndio kesi tuko nayo hapa Kenya. Unfortunately, last evening, we confirmed a new case of mpox in Kenya. So I want to tell Kenyans that we have a new case that has been confirmed for mpox through the border of Malaba. But I want to also confirm that we have enhanced our surveillance. We have enhanced our screening. So far, we have screened more than 440,000 travelers through our point of entry. But please do not confuse mpox with COVID. Hii si ile maneno ya kuvaa masks. Mpox, unapatwa na mpox ukigusana na mtu, na inakupata ukiwa na rashes, unaweza kuwa uko na ka sore throat kidogo, na saa zingine if you have watu wa kufanya ngono wengi, unaweza ukapatwa na hii ugonjwa ya mpox. Sasa tupunguze hiyo. Ĩndĩ livoti ĩsu yĩthĩwe ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩlya kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsanaa naw'o na kũkima makuthu nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ onake mzee by the way ndendaa ngewa ii sya sola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnialaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanĩthanga kwa raha zangu. Kamwĩlĩ kaa kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o naboeka ngwambĩĩa ũmũsola. Embosa, embũa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa. Tũisonga na mbee nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa mwaki na ũthwii wa nthĩ nĩyatwaĩĩsya maũvundĩsyo kwĩ ene nthĩ ala mekwĩthĩwa maitetheesya ene nthĩ ala angĩ isionĩ sya ndũanĩ kũseũvya ngwatanĩo ya ikundi nĩ kana kũlũnga ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ kaũntĩnĩ ya Kitui. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa maũvundĩsyo asu mũsyĩnĩ wa Kitui, ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa mwaki na ũthwii wa nthĩ Henry Nyamai nĩwawetaa kana kĩthangathĩ Kitui kĩvanĩtwe kũtethya kĩla mwene nthĩ, ĩndĩ ti ma cartels me oka, vala ene nthĩ makũlw'a kũlika ikundinĩ na kũseũvya ngwatanĩo sya cooperatives nĩ kana kũnĩka na ũthoosya wa kĩthangathĩ. Twĩkwatĩanĩa nake mwandĩki wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ĩsu, Onesmus Kyalo. Mũvĩa wa Energy na ũthwii wa nthĩ silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩweethĩa na maũvundĩsyo kwĩ ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kitui na ala matw'ĩkĩtwe kĩanda kya kũnenge ene nthĩ ala angĩ isionĩ sya ndũanĩ maũvundĩsyo ma kũseũvya ikundi sya kũlũnga ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ, kĩeleelo naĩ kũsũvĩa mbũsĩ na mawĩthyũlũlũko. Kwĩanana na avisa mũnene mũvĩanĩ ũsu Henry Nyamai, na ũla watongoesye syĩkalo isu mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui yenda kĩla mwene nthĩ atetheke na kĩthangathĩ, vala mamakũlya kũlika ikundinĩ no kana kũseũvya cooperatives ila ikwĩthĩwa iithoosya kĩthangathĩ no kana kũtetheka. Twa train andũ kĩatĩa committee andũ 117, and ĩ successful. Twama sensitize ũla tuma vano maĩle kũthi kũseũvya site based sand groups, community sand groups. Ĩla as per the act nĩyo next, from kenda sand group isu kĩseũvye cooperative. They have committed to formalize kĩthangathĩ kĩĩ kenda wĩthe nĩ kĩla kĩndũ kyalaĩnwa within the law ĩla yasainiwe nĩ governor. Nyamai ĩiweta vu ĩtina ene nthĩ manethĩĩtwe melalamĩka ĩũlũ wa mbũsĩ kwanangwa kumana na ũtavi wa kĩthangathĩ ũte mũlũnge, vala kwĩsĩla nzĩa ĩĩ ya ngwatano kana cooperatives, ma cartels maolasimĩka kũkwatĩanĩa na ene nthĩ ala angĩ viasalanĩ ũũ mate kwĩyuna oka. Yeah, especially o Mwingĩ ona kũũ no twĩ Etiva River Basin, nĩmaisye kana ĩla kũtene na mwĩao, mbũsĩ syoo sitavwa kĩthangathĩ syũthela vyũ, na ũkwĩtha na maĩ na kĩ water table nĩyathea na kwĩtha mayũkwata kĩw'ũ. Na kũngĩ nĩthĩĩte mbaka sikwete kaũsĩ kũu ana mavĩsĩ mbaka maũpotea vu mbũsĩnĩ, kwĩtha mĩsyĩ nĩyathũka. Na mew'e mũyo masya nũndũ sheria yalika, kĩla kĩndũ kĩka control na kĩndũ kĩkatavwa mũthenya kwĩnĩke. Kĩla kĩndũ kĩketha kĩ sawa na maisha moo maketha sawa. Maitũ twamelesya ala masakũiwe mekethe distracted nĩ syĩndũ ila siendee kũu. Kuma ĩla twambĩĩe SSO nũkua ndeto mbingĩ siendee andũ makwasya kĩthangathĩ kya Mwingĩ, ndeto mbingĩ siũneenwa kũu makwĩkĩa leaders. Kĩthangathĩ under the leadership of His Excellency the Governor Malombe, we are focused to implement sheria ĩno vyũ. Na tweka atĩ, ĩna benefits mbingĩ, community ĩtha ĩ fully involved. Aya, nĩtũ conserve mothyũlũlũko maitũ. Nĩwekwĩthĩa revenue nĩ kũgeneratwa ya county. So, nĩ kĩndũ twĩ within the law na tũmina, tũ target tũvika mwei wa kenda ũtathelete. Amwe ma ene nthĩ ala mevikĩte nthĩnĩ wa maũvundĩsyo nĩmaweta kana nĩmaũtetheesya ene nthĩ ala angĩ mamanyuvie kũseũvya mĩtalatala mĩseo ya kũlũnga ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ no kana matetheke. Ithyĩ twĩthĩawa twĩ andũ aingĩ ma mbeseni ĩmwe ĩkwĩtwa Teva, na nĩtwasomethw'a ũndũ tũũthi kwĩka, kũelesya andũ maitũ ala matũsakũie kũya ground ũndũ twaĩle kwĩvanga nĩ kenda wĩthĩe kĩthangathĩ nĩkyatũtethya. Nũndũ nĩtwasomethw'a ũvoo wa kũseũvya nguruvu ingĩ kũu mashinani, ila katika nguruvu isu tũũseũvya kuma kĩla ĩsyũko, ikasyoka nasyo iseũvye cooperative, ĩla nĩyo yĩĩthĩa yĩ manage kana yĩkwatĩanĩsya ũvoo wa kũthoosya kĩthangathĩ, ũvoo wa kũketha kĩthangathĩ wĩthĩe kĩw'ũ kĩĩ nathi, lakini kĩthangathĩ nĩkyatũtethya ta andũ ma Kitui. Maiweta kana mũvango ũũ nĩũtetheesya silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kũkwata ilovia kwĩsĩla kĩthangathĩinĩ ila itonya kũtũmĩka nthĩnĩ wa maendeeo va kaũntĩnĩ ya Kitui. Kĩthangathĩ ũndũ kĩkuawa nĩ cartels, wĩthĩe cartels nĩtwaiveta. Na nũndũ cartels imwe ila ikũnaa wĩa ũsu no andũ maitũ, twĩkwatĩsya kwĩthĩa malikane naitũ, nĩ kenda wĩthĩe twĩnananga mawĩthyũlũlũko maitũ, nĩ kenda kĩthangathĩ kĩtũtethye ithyonthe. Twĩnasya ti maitũ, lakini mũndũ ũla ũkũng'ea kĩthangathĩ nĩwe twĩna ũthũ nake ta andũ ma Kitui. Ĩndĩ twenda ũlikana ona ala makuaa, tũatĩĩe mĩtalatala ĩla tũseũvĩtye ya kĩthangathĩ ta andũ ma Kitui. Na ũkĩthĩa kĩthangathĩ nĩkyatethya kĩla mũndũ kuma vaaya mashinani, na ũkĩthĩa kaũntĩ yaitũ nĩyakwata mbesa itonya ũtũthũkũma. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni nĩ kana mũvea wa kũkitana na ndawa sya kũmila NACADA nĩwambĩĩa kambeini ya kũsomethya ene nthĩ ma kaunti ya Makueni ĩũlũ wa ũtũmĩi mũthũku wa ndawa sya kũmila wĩvo vangi na mũkũka, ĩla mbikĩĩa vau ĩkũwetwa ta ĩkathĩĩte mũno. NACADA o ĩngĩ nĩyaweta kana nĩyavingũa ovisi woo kauntinĩ ya Makueni no kenda kũkitana na viasala wa ũthoosya wa ndawa sya kũmila na ũla ũendee mũno lelũnĩ wa kuma Mombasa kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ũũ nĩ kwĩanana na avisa mũnene Anthony Merikwa. Na ĩndĩ nĩ livoti yumanĩtw'e nĩwe Caleb Kyalo. Aineena na andĩki ma maũvoo nza wa maovisi ma County Commissioner ma kaunti ĩno ya Makueni kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ũũ, ovisa mũnene mũvĩanĩ ũyũ wa NACADA, Anthony Merikwa, aweta kana kaunti ya Makueni nĩyo ĩsĩlĩte kĩlungu kĩnene kya lelũ wa Mombasa Road, vala ndawa ithi itũmĩkaa kwa wingĩ, na nĩkyo kĩtumi maendeesye kambeini ĩno. Our presence here is a part of our continuing effort to ensure that we suppress alcohol and drug abuse countrywide. And we chose Makueni because Makueni is very key. It has one of the longest distances and that touches Mombasa Road, 237 kilometers stretch. And you know, Mombasa Road is a gateway into the hinterland of the country. And it's a key transit area. And because of that, the prevalence of drugs like muguka and cannabis is key, and that is also a transit point for other drugs. Nĩwaumbũlaa kana ta mũvea wa NACADA nĩmavingũie ovisi kauntinĩ ĩno kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana nĩmeethwa matonya kũthũkũma kwa vakuvĩ na maovisa ala angĩ ma serikali ta ma administration, ala nĩ ma county commissioner na mũvea wake wa makivũ, kũĩkĩĩthya kana nĩmalũlũmĩlya mĩao ĩla ĩleanĩte na ũtũmĩi wa ndawa ithi sya kũmila. In an effort to ensure that service delivery goes to the grassroots, we have a new office in Makueni to tackle the issues that I had talked about earlier. And we want to revamp the office to make sure that the issues of alcohol and drug abuse are taken care of. We also want to ensure that the enforcement component of supply suppression is upped through a multi-agency approach. As you know very well, we are here at the County Commissioner's office, and the multi-agency involves all arms of government, with the County Commissioner as a lead, to ensure that wananchi are sensitized on the dangers of drugs. Those who are selling and distributing drugs are apprehended, and to ensure that they are taken to court and the law follows its course. Ĩtina wa ũneenany'a na andĩki ma maũvoo, aa nĩmatwaĩĩsya mũatĩanĩo mũsyĩnĩ wa Wote kũkũnĩa mbĩ kambeini ĩno, na ĩla ĩthĩĩtwe yĩendee kwa ĩlungu ya kyumwa kĩmwe ĩlengete kũmathuthya amũika maumanwe na ũtũmĩi wa mũkũka, vangi na kalũvũ, ila nĩsyo syĩkathĩĩe mũno kauntinĩ ĩno. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Thĩna mũnene ũla ũendee na kwĩkumbĩla atandĩthya na mũno ma ũseũvya syĩndũ vaa nthĩ ya Kenya, kana manufacturing industry, nĩ kũkosa ilovia sya kwambĩĩsya na kũtwaĩĩsya viasala ũũ. Ũũ nĩ kwĩanana nake mũandĩki mũnene silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, na ũla nĩ Ndakĩtalĩ Muya Ndambuki, aineena ĩvindanĩ yĩla wavika ũmbanonĩ wĩ mwanya wa ngwatanĩo ya atandĩthya ma ũseũvya syĩndũ ii, kana ma ũseũvya syĩndũ, ũmbano ũla watwaiwe mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ũmũnthĩ, mũkutano ũũ ũmũnthĩ wĩtĩtwe nĩ Kenya Association of Manufacturers. Metetwe nĩ kenda maneenanie na Kenya Association of Manufacturers, nĩ kenda maeleanwe maumĩte va na twĩ va na tũendete va ĩũlũ wa kũnenge aka asu, ana aka asu me viasharanĩ isu vinya wa kwĩka ũndũ mekaa. na ũseango, na ĩndĩ ũyĩthĩa mbiasara yoo nĩyethĩwa na manufaa kwoo. Nĩ mũvea. Kya mbee nĩtũũelewa kana ũnyivu wa aka kwĩthĩwa ũseũvyanĩ wa syĩndũ, biashara ya ũseũvyanĩ wa syĩndũ, mbee ĩmwe umanaa na kwĩthĩwa mate na mbesa sianĩte, capital yĩanĩte. Kwoou kĩndũ kya mbee ta County Government of Machakos nĩ kũmantha ala tũtonya kũpartner namo nĩ kenda aka ma kaũnti ĩno ala matonya ĩtha mayendeew'a nĩ ũseũvya syĩndũ sya kũthoosya, tũmamanthĩe ũndũ matonya ũkwata mbesa sya kwambĩĩa mawĩa asu kana kũendeesya ala me namo. Kĩla kĩngĩ, ũnyivu wa aka asu ũcontributĩtwe kana wongelawa nĩ kwĩthĩwa nũndũ wa kĩndũ kĩtawa policy. Policies, nĩtũkwenda policies ila itonya kũnengane ũkelemu wa mũndũ mũka atw'ĩka nĩwalika biasharanĩ ya seũvya syĩndũ. We akatethw'a ata, na we atonya kũkwatĩĩwa ata nĩ kenda avetewe syĩndũ ila simũsiĩĩa kũendeea na wĩa wake? Ta silikalĩ wa Masakũ, ithyĩ nĩtwĩyũmbanĩtye na nĩtwĩsĩ nesa kũla soko sya syĩndũ sya andũ maitũ ila maseũvĩtye siĩ, either kũũ Kenya locally kana ona internationally kũya masoko ma nza. Kitũ nĩ kũmanya andũ aa meũseũvya syĩndũ ii me ĩva, na kũmaseũvĩsya nzĩa nzeo ya kũmbany'a syĩndũ ii vamwe, nĩ kenda i syĩndũ ii syũmbanw'e vamwe ikamanthĩwa soko ĩmwe na syĩ mbingĩ nesa, na nĩ kenda inegotiatĩwe thooa mũseo kuma vamwe nĩ kĩndũ, nĩ mũndũ ũmwe kana body ĩmwe, nĩ kenda wĩthĩe brokers vaa katĩkatĩ nĩtwamba kũi eliminate, nĩ kenda wĩthĩe andũ maitũ nĩmakwata thooa mũseo wa syĩndũ ila maseũvĩtye. Kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom nĩwatangaasa asindi atano masindanonĩ ma Shine Kenya Shinda Mamili. Mbee wa kũvika nthĩnĩ wa draw ya mũthya, kĩla mũsindi nĩwĩkwatĩie milioni 1 na kĩmanza kya silingi 250,000 sya kũtetheesya mũvango wa ndũanĩ ũla mekwendeew'a nĩw'o ungu wa, kana ũla ũendee kwĩthĩwa ũitwaĩw'a ungu wa Safaricom Foundation. Mimi ni mshindi wa Safaricom 1 million shillings Shine Kenya. Mimi nilijiunga na kununua bundles using the method of 544 hash, alafu transacting the money from M-Pesa. Hii milioni 1 nimepata, I will invest. Natoka Mwingi West Constituency, Kitui County, na nimemaliza form 4 miaka 2 iliyopita, na mimi ni mshindi mpya wa Shine Kenya Promotion 1 million. Hii milioni 1 kwanza nitaendelea na masomo, sababu nilikuwa nimekosa karo ya kuendelea na masomo. Nitaweza kujiunga na college na masomo yangu iendelee. Apart from hiyo milioni 1, kuna 250,000 yenye iko kando. Sawa, hiyo nitaweza kununulia dawati na viti kwa shule ambayo nilikuwa nasomea, Okoa Secondary School. Nimeweza kuona ni ukweli na nimeshukuru Safaricom sana. Wakati nilipigiwa simu, nilikuwa kwa shughuli zangu kwa duka. Nilifurahi sana, niliweza kufurahi, hata watu walikuwa kando nami waliweza kuuliza, "Nini umefurahia?" Na nikaweza kuambia ya kwamba nimeambiwa mimi ni mshindi wa Shine Kenya. Haya, asanteni sana.